Što so zwoblekam? Majka je jara wjesoła, dokelž je na kwas přeprošena. Jeje přećelka Lydija so wuda. Budźe to prawy serbski kwas. Jutře je tak daloko. Wona pohladnje na swojim šmóratku, kajke wjedro připowědźa. Wočakuje so dešć. Nětko steji Majka před swojim drastowym kamorom. Wona njewě tak prawje, što ma so na kwas zwoblekać. Wućehnje suknju a bluzu z kamora. Ně, to so jej njelubi. Suknju a bluzu zwobleka so husto, hdyž je na narodniny přeprošena abo ma přednošk na uniwersiće. Tuž wućehnje swój róžojty šat. Je jón w drježdźanskej butice kupiła. Hdyž zwobleka so k njemu ćmowe nohajcy a čorne črije, budźe to jara rjane. Jako debjenki wupyta sej Majka slěborny rjećazk a so hodźace slěborne nawušnicy. Dokelž su dešć připowědźili, wozmje Majka nimo toho pjezl a pisane rubiško. W kamorje leži tež jeje nowy předešćnik. Nadźijomnje njebudźe jón jutře trjebać. Hdyž wobuwa so Majka čorne črije, widźi wona křinju. Křinju je jej wowka dariła. W njej chowa wona swoju narodnu drastu. Je to katolska narodna drasta z Hornjeje Łužicy. Majka zwobleka so ju na chórowych wustupach a na wosebitych swjedźenjach. Wona wočini křinju. W njej leža suknja, šorcuch, rubiško z wušiwankami a dołhe banty. Serbski kwas je dobra přiležnosć, so narodnu drastu zwoblekać. Majka zazwoni swoju mać, dokelž njemóže so rozsudźić. Što měniš ty? Što budźe so Majka jutře na kwas zwoblekać?